Bon dia. E debate ta bayendo tremendo. Awe nos tin di tres debate going on na e aula di Universidad di Aruba. Caminda cu Peter van der Geer, un di miho debatornan di Hulanda, ta dunando nos hobennan cu cu ta ingeschreven pa Show the King Debate con pa debati na un manera bisa five stars, five stars debaters. Dus esey ta going on na momento aki, caminda cu hobennan ta purba di tres diferente structura den debate, qua houding, argumenten, maar ook boeiend presenteren, pa asina por convence nan publico cada bes cu nan bay debati y mucho mas riba dia di Show the King mes, riba dia 20 di november. E exposicion di portret ta bayendo hopi bon. Nos a pasa tur scol nan di MAVO, HAVO, EPI, IPA, tur nos a pasa di e universidad pa nos splica esaki na e docentenan y tambe laga un poster atras. Hopi di e docentenan ta hopi entusiasma. Te hasta algun a bisa cu nan lo bay haci esaki un opdracht, bijvoorbeeld in Engels, unda cu e hobennan ta haya un chance pa participa mas facil. Anto, tambe nos tin cu bisa, nos ta bayendo tur radio, television, tur programa cu ta posibel y te hasta nos a haya participacion, of nos bay haya participacion di nos Miss Teen Aruba, esun cu ta di aña akinan, cu ta juffrouw Chisa Verstappen. Dus esey tambe ta un extra incentive pa e hobennan participa, mirando cu nos mes un Miss Teen Aruba, tambe participa y tambe cu nos vision, dus e otronan tambe lo tin. Nan por participa pa medio di manda un mail cu un portret y un descripcion di no mas cu 250 palabra, e un descripcion chikito, y nan portret mester ilustra con nan ta wak Aruba aki 20 aña. Kico ta nan vision pa Aruba aki 20 aña. Manda esaki, dus bo portret y bo descripcion na showthekingaruba@gmail.com. Prome cu 1 di november, nos deadline ta 1 di november caba y bay riba nos Facebook page Show the King Aruba, like nos y follow us pa no, pa bo wak kico ta pasando, tur updates nan tur cos y entrega esaki na showthekingaruba@gmail.com.